Hello guys. Naa sa kabukiran. Kabukiran sa Ibo. Hmm? Kabukiran sa Ibo. Nangahoy akong best friend. BFF. Nangahoy siya. Para dalhon dito para luto sa katapusan sa pangadji. Silingan dire namatay iyang mama. Tabang siyag pangahoy para dito katapusan karong Sabado pohon. First time ko nakaabot diri nga bukid sa Ibo. Bunga part sa Ibo ang tawag bunga. Kamingaw. Mingaw nga lugar. Okay guys. Bye bye. Have a blessed Thursday. Stay safe always. Stay safe always guys. I forgot to wear my false teeth. That's why if I'm in a hurry, I forgot to wear my false teeth. Never mind. Okay, it's okay, guys. Okay, guys. Bye. My best friend forever. Getting firewoods to bring to her friend there. The mother died. Okay, guys. Bye-bye.